Me do for mama ma akwa ba na fes me sanso ma wa atena se aha eda so aye the kin television se ne wan kasa wonim na emra so sem de oil pep futo na aposo me de ebe down na abusua ye ma me bi ade ne nsem aba be tu dwa na in fact oni be ma bi ehia aye e wa bra na wanya 18 years na be ma no oni hia aye no in fact ono de ono na aware sem no de betu na nimo enye mpna atwa aware sem no de betu na nimo ewom se no na adwu swade na nso na wa ye krado se obekwa aware nim wo muti wate wa na yefu apie mu na abusua ye ma me ekwa awo so kwayo pray high e ba ye na awo nechi no nsem esisi no enya asawotoa abusua se ye ni gisel se ya rehosem ni nyinara ye behu o video nim esan se asem de se ba ebobo ba frank ensi so ni seti do bo ba yeko de ko hwe ni esi pote wa asem nim anu nti ye mami edi edwane edi atoa yen wa hanim sei mayen kwetie mamdade e ba nkomo no e be sanso atoaso na minimi kuna atena mfie duni mi hu be ma no na mi wo mfie du ochi mi hu be ma na mi wo 18 years mi wie school wo srem na mba asem be pa adwuma aye na mbe hia be ma ono ne ya santini mi so mi ye sremini Tibema ni kache mi se obewale me na mso mi ye school ni ba se manya 18 years ni de awale de metimia awale na mde ukọ mi busuafo ho ewo kwada so busuafo no so eji wutu ama wokoye amamra ewo sawoye na me no wokotena 6 months time na awale mu katakasa eba me ne ntem wasa akọ busuafo no ho akọje wonsa ne normal wode kwaye me ho ade no se ne osi eyiye normal wo fie ho nti ama busuafo no so omusuru akire nti omode ne normal no esa ema no ti mi asam ne baaye no man timi antena busuafo no ho nti mi kwotena mi sister ho wo kaase ti e wo ho na be ma ne baaye na odi betu mi manim se de ye no nim de baaye e ma ne sa akọ busuafo no ekoje insano ana msisa de a ene gise ekosire sese open ye pa de gise ekosire because de okoye wo busuafo no ho no usa akọ ho a enya ade a ye bejewo ti mayen kosire na wosiyo na ye kwa de ne de na ye de beko ana mso gise me frɛ me bra ba ko wosire na yese onu na ebe kire normal obejewo na se ya boaboa ho na ede akọ ti wo frɛ me bra no na me bra ne so ye kuta 20 million na ede ba obetimi ade ye bibi kakra ama na akire de aka no na wakoye na osiyo nti e wo ho na kakra onya kakra na ode aba se 2 million 3 million na ode aba ena enya 20 million sa time no so sikani ye boa sikana no na nyinsembae ana mkache osai sese menyam nti entimi nkosirim ama wonkoye me ho ade nti yentwe me wuwia na ese yakọ usiyo afede me wuwie ya be mai wakofa obira yani nyina saaba no mene omu nyina na eti brono baako so oba no kura ware no mikobi ye na ifo no wo Pentecost okoye 6 months pepepe na nukunu ne de ne baaye ena ono so beje mi kunu na bema so de ukofo ba fofra emra ni nchese ubeja wo yira wo ne na atena bobra wo nkwala mienu na wapam de wo ne na bobra na wakofa oba fofro na wo ne etin enti me wu ye no ena bema ne se opese ohu mi busuafo ana mse asembe na ewo ho onu de wankyere mi se bia oja ma wale ana bibi se ni nam so bebi abusuafo no wo no kwanwa nti gise menya abotre na ma frefro mo
de obeba bia na say wo de wasem na ato mu nti e wo ha Satan to me kwa wo no ye mo operation mi woji na e frɛ be man so ya ye mo operation na e kai say 12 million and I was so baby chair be man ka che next one so onu de eyempena na mene netwe nti onu oni sika bia o de mama atwe asa aka no nti 20 million no onu de ama me no me fa sa 20 million no mfa nkotwe jika no me de man ka hwe na me ba fie yi me me ba fie no anadwume wo hwa be nine mu na asem honam ye mbasabasa na mse na me kokwa no ho akoto aduro abe no nti na aka me ba keto nyi panyin no na eda dem ti mi pie ya mi koto aduro na me ba na me hu se me kunu ni sa oba na okofa ye no one ne ewura na danfo dem na mse we na meduru ho na ma hu oba akora one me kunu enam ampampa mi koye no na sa oba na wakwa aware 6 months ni kunu de na aba no na abegime de aboso nti mi hu sa no na ha me ba operation ni mi yare mi ntimi nye ho hwe na me ba fie nti me ba fie na me ba no so wanyane na me so okay na me de akwa ni be hye machi na makoge na busuafo ho na makoka kire o maame no na ma hu kwanya ede be faso timi kofio na mbo ma me na mane se ma hu se wo baba no oni mi kunu se ni se na ekoso mani nje ho nti onkasa nche ne ban se ye nyina ti area ba ko de enye fe timi kwa na me kan na ma me so o ono kra de wa ka kire ne ba no asa de nkra ma me kunu se obi a wonu wo yirete nkwale mienu we so ne ba no so a okwa awale no ni kunu ni mfansa mae ema ne kire se wa jano nti so di ne ba na chi a obi yire ena ofa no nti onya na kire die nti me de me maya mra ye fie ho na one be ma ne mmekasa na misu mi hu se ono onsoso ne ba no so ampampa ye baye ye bedru ya na nsuosu amuna bema ya tupunu mu na me de akwala a wanya 2 months agina nsuo yim na nsuo yi buriye ama mentem hofo nyina baye abe patcho ase ommie na me fa abofra ne nkodem na enye ose mi ma kogu na nim ase ho ne mpena ne fie ho ntini omma ya nwura fie ho me kwada obi fie me kwada obi fie me na akwa kituwa we ansa na ade chiye obebie pono no e ma me ko dem ene ye dien wa ya de na se wusem meja oba de esi nsuo so abrekwa wo ba nso hye nachi obi aye na operation wakofo ba foforo se wompani bio ntino wompani bio nti obi a wote akwaye oba hu ade da nso hye first time no aware sam no de tu na mu anya pnaatwe woni obeyi atwempna mfie bebre chire ni ntumi anware no enne wawo mama wawie na chese beyi ni free hospital krampa mutumi bie wano e ka che om se mpnatwe no ne one na etwe nya awade enti anyam no na ye no person obanyam ayamu mianu nya am ko ben krom na mu ko ye kafre kadwe mako wenche mu ho adim paso agura wie a na se ba be mu a beyi uyiri free hospital ahwe se bensam a wokeka ere chira manfo no be ye be hu se wo de oba foforo kwakwo hye wadanfo dem na so obeka wo jene se abonten ade ya kwakwo gu wanim ase wo mpnanim mpna my fault akwakwo gu wanim ase wo mpnanim enti di an anka wo ye de ya anka kwakwo gu wanim ase na nkrofo beka ya oda baby o ansa na ade chi wudie da man nkrofo beka pa acho obi a wo kwakwo soja akwakwo yenso o hya kodware ne ba so free ebro eni atete wo bru ma mi ya ma obi a wakọ operation aba ne ho nto no kuro nwuye wa collapse kwe ya de na kwakọ to hospital and na police fon so jana nachi 3 days no mbe fie no afre
wenyane sai chasa woni mboni a wadie nti wasuma abrewa baby obekwa akohwe de wo fa ho ban wasuma abrewa no baby obekwa akohwe abrante wo fa ho ban afiansa ba be frɛ sei na wenyane ama ne ba krampo ne yeja akwara na to no mama kwa edi ekwo esunya ama ne ye mremremre na me chade se obey nenu so tete ne ntemansa na wo moka se akore dadan mu ekofa na ba ma na wa breastfeeding no eka wo boy ye wo be afie eka wo boy ye expect say abrant oba be tua 300 Ghana cedis na wa ba metua na fe sister yi ba bo so okwa boy do chia hospital bills ma ba be jini sika na ye ba be bisawa o bie wa no aka chiro ba ne se ntino enyo wo ene ye de wo kwoto hospital no ono a ene ye de no kwoto hospital ntino uni sika bi adema no na be me adai watam bi wo fe mediana in fact me woni se me onim kasa boy and ba no so na lodom okwa no ko peske edima aiwe nipa na okoi ni senti ene okofe committee for say de akosu ni owu ma be ma ni wieye no ateti abema ndi ni fam ommeka bi ma no na de akosu no omu ba ye omu be mu se omu ba beka ye amaka asabri woman ana asemi ekosi na aso na asemi akosi na aso no so ompena wadi go ni senti no and na both sides nyina won fa won ebusafo mbra obando de na ebusafo koi na ebusua ayi asemo be ma etumi bie nanu oba wase ne pe se wo ba be ware no upa ware amana wo mama ewie abono amana collapse hospital bills awe nti ona kasa mu krampo akwa wo made ama okra hospital bills betua wo se mpena twe nti no untumi untumi onko ware ni krom ni na so onko ware krom ni oba onu okwa wade oya wade na ababa we ewo hobi na ni twia okwa wade 6 months ya twa na abafie Sama wame ye de ne nkwa egutu emu de aba sade no ye yo na wo de dobia dobia penu na wo de wo kwafa ye dobia penu na wakwa akofa na so mo yate ya de na mi adom ye sa ka be ma no wo ahoma no so ye nkwa bisa no the side of the story esan sa ade abema no chese ade oye no kra bo de maintenance kra ya sa am se no de ambrase ene odwo ebekasa ye nkohwe na afensu no ye ntie nsem a obeka wo na Charity way me say oye Charity way ma me pa to ni yiri bia wai oh sa momo ho pacho betimi achem de ntia oso ni yire me nwari wo bia ipa no ba ho na nka se obetina ho no o ba na busi afo tero se o mo don bae pacho ni nua pani wa ha o ni nua pani ye fere se o de yememe nsam na no betina no enche kra na ni hu de onya pani no ti wona nka sanka na kwesi bu ha me ya no ma mu yi Charity ma nua ma obra ne menu ma obra de meme na kontan so person o te se unua be ma wo hansa na obeyi ne nsam na no a wayi nsam na no Charity unua be ma ne di no bo kire no ma me e friend bra kwabena kankase bra kwabena pacho wa bo wa kontan di a kire wo uni no wo ti apere chen won katai ma waso me no Charity e friend bra kwabena na wate o se e friend bra kwabena ni black kwabra bia kate black kwabra do to ke bi wa jimi no to ho wa jimi won ko plan black man ni black no no o mo na so ko from o na ni busani wo no wa idi busa so edi ani wo nya guru shi no to ho no e guru shi ni ti mo ti radio ni ta bu o bi ni pata se mi ba mo pam na man panko mo ngo e ngiri wo
aha me wari obi a na buja for the city for ware no won ko fe na buja for mo mbra Charity kwabna ya odea me brother na untimi ka sa hu be me wafa na oye me brother de to so say e na wukunu so oni no yi obua onimne pa asem yi ba ye me brother na nkasa kura ba fie e betena ase ka be ma betena se maye betena se maye ne bra John e pa to se abusia de nya nipa bi no na che abusia na me ko wari obi awu empra che na me nipa le aha im say empna twe a wo se abusia bi tena ase ana ye ka asem nti wo titum me mabusia foto me ni buja bi buteri bia ni buteri bia afa kwabna unim be me ya o ka say o se nya onua ne Charity buja be ma ma me ni be ma na kata be ma na Kofi jina so ai be ma na se onim o ba bia onya na konta me pa cho oboa teacher ni mo kai na kakra bra Kofi mesraw yedin na tie no Kofi nya kuma wa yedin na tie no bra Kofi nya kuma wate ma kuma to ye mo atene abotre pacho kosoma me empa cho bra Kofi kai se na se bi emre bi etwa mu me bai Charity frame me e ma me bai e ma wasofofo e be hia e ma ye trans ye di nkomo wie ya ye keka de to aso nyina no abrante ma me ka temba ko ntiro oh tobo da tawo dis ye po ade ko me meta o be meji dis ye bi ampi ho no tantini bi no be jimi jemu timi temu ya sabe etiremfo na be timi wan bi ho no mo a ebi ni nya te bi so chi wo te tantini bi no bi tempra amoni na kaya state o be ta tan so da se bi anya mu te ko ho ne be di dem temfo ta ese mi ni wa kaya wie no wo be tuma tan so ma be wari le bu obusu Yiripa FM 100.7 na oko wi ade free him pacho ko wi ade free him pacho me ko wi ade free bia na unya an hefa me se na onamuram na afara na onamuram na me fa na me pa na da se de hwe ma me ka cho so ya santini sabi so ya santini pa anka wajimi pa ma me cho se de o ka no unka ni wati me so ohne wati ana ensamfo pa na aka ka no wati me nko che sa Kofi na bra ko to wi ate no kwa tian mu ko fa se ko yimo wo de kiri na mu di buo no wo ka to woni ni pa ke to de ka taro he da to ade ke de fi ya atia kwa o de se wo kwa de fi mo de mo to na ka se mu kwa na bu tenya ka uni mu kwa o de se pa so de fi aya wa free wa selfie ade na meta mo de ko ma be gina free wo what do you mean mo de mu go ma ba be gidi se de free wo no anate ma ba be wa do be free wo wa be just kwabra ba straight me Kofi wawie wadaro ma wawie na mani nyi ame kan kwata samteni yi ni bra kwa toko to wie pe na kilo kwa tresiri no kwa tenye ni sikana mu ko yi bra mani oba no pam ni pro bi ya wa bi dia ben kwa ba de oba bia unu obi twim pra ne wa na ntete wa wari ni pra no tetani ya wari bia mun kama mi di bema na o kai se o koje won sa ne kotena den mami me kwa ne ho de mu bia chese na uji tum sa one na tena de uno bi na so uno bi atena na so akwa dipa na begene nsa kwa na so o sa ati ho bi mu a emfa so brebe na obeje nsa no e na brebe na asa ne tena wo yi na butani ya kure wa be wan tere ya kure na amamu ana so se ahyase no e na akwaje wo nsa e na wutwa wo ho na usa ba sa one ne betena aha me se woni na wo de Kofi woni na wo de Yiripa FM woni ne ntrai na uji tum so woni na wo de na me na wa se me na wa ye jai enkwara na wo se obeka maki na committee for ni usia no omo ye nhihye se ejapade e wo montem no chena ma oba ne nya ne de bira mabuta committee for ni ye na ba bia wo tia buta kwete ne de emwa ya ne committee for na kasa na buta for mu nta da bia wo ana na buta for mu na buta for mu nya le petini firi mu mana mama be na iti opa o eti ja wo ba ti wona se oba obi mpene na wani ni jaya tiji abe for se onko wani ni banana aha meme de ne amekan se wo mpenu a
ne esa oba no yema no na onko asomdue mu na musa from ni ho asa ne nua ba ma na te ya usu ni me be ma be so ne nan ya na gete na busia po no no ka ho a wase yi no medofo be ma ni nsem okeche se ye ntwa no so anka ye nya asori asem no so anka na ye asori asem no so sha won na chese on kasa wo fa akọ na kasa tamdide na odidi nka be ma no nim kasa ye kasa be ma ni chese on de kasa yi mu ena ye no na agoro bi kura na odi akwa agoro wonani so woye ne mensem yese woye mensem bebrebe so ayekugyaw wodi ne mensem ye na kwa akogina mra ne ma akawe ne hu nyina popo puma se bukura wadwo so kura gu ne ho wo gina homa so ene wo toto ayampia edidi atam efa homa so wa ya de mo enye obi an betumi aye de wuye oba no mpe na wo mpe amia na me se me mpe no pede yenka se wo kope no kware no oho yenka se kware no mpe na aye but adenti ena otu bie wano eka se nti no onkware ni krom ni na osusu akware krom ni nti no time a wo kwakohia no na wo se wo pu se ne pe a wo de aware sem tu nanim no na wonim so ye frafe ni ena onya asantini nti no ware no na wabomodia toje mienu pore mienu aba amesa so ye no operation na otumi bunu ma o collapse ni hospital bills ko unchia na bema utumi betoto ayampia wa homa so pe ompani bio nti sisi ayanya odie yi yedi wa pa akogina mrana no so aka ho popo checheche ka ho popo checheche yensusu yenso ayemen o yensusu yenso ayemen na bedru baby no say Bible says say wo bro ho asa Yakobon pija na so de wakase wa ma ho so deda na Yakobon so bra wasen so a one time Nebukadnezar bi told Nebu Ohinabu great king ebi to no onu po ye great cra Masa odani agwo influence okori sere e wo room how much more you may person like you to me tutu ayampia oba no se mpo no se edan no ejapade ni sika nkomkura wa ye aduana ma wadi wasi unwoma wasi awoma e di ama wo yen ka se kware no na nso ne se ne se fata e na wo so awokoye sumno no obi ampa ni baby mfa ne ho mfa adan ateti bebrebe yenya modan yenya modan yesi eni ebie tete no krampo ntank sade we wo tete na sade we ni ebu nkrofo kwase na ebu nkrofo faso empo no awadodo kwampo so sete ye treat man no equal na so de be na etu asese we ya pan so ade na etu yanyi bama wan ka say ye wonu kasa enye de enye fine bama bia ni pe bia ya tete ni wo fie bia nkasa se ti oba time anensa ayedin ewo ne maso no won tete ne ba sei na so wan kasa so no akwa fasa so be atu hu so de ne na chese wo se wo pe baby na wo ma full stop pe baby na fama full stop na wo decide we kwa emwa na oba na ono de onim se ni kunu agya no na obi susu mpena ba be fa no na ono de asem no emfa no na ogusua eti mpena twe nim no ono susu de esu no brebre yesu no kusa nka so kwa mfa yenko oba no ware na yen hye se kwa ware no oho yen hye se kwa ware no nanso no
Asadia bi a wasa wo je no kwana koye kosum no na hwe wo ma period ebusua ndum besi anim say mema refi so be like no ma channel face so subscribe e de ama me obi ka chire abna tawi okwaja anime de ebusua kase ne mesanso ene we de ehia e de store for fa ba abesomo se bread ya ma men crowd na men dawase se oje bre na ebusa hwe me na afi nso no utie mu ma crowd